tvojom svete. Nájdeš to najlepšie z československej kinematografie. Je to legrace? Mne to ako legrace nepripadá. Sledujte hviezdne obsadenú komédiu už krátko po kinopremiére. Poďme sem tak dát všechny naše mobily. Všechno, co během večera přijde. Zprávy, WhatsApp, telefonáty. Si přečteme nebo dáme na hlasitý odposlech. Pojďme to zkusit. Mysleli si, že vedia o sebe všetko. To nám to rostomle začíná. No stačí jeden večer a z veľkého priateľstva je veľká katastrofa. Co náušnice, jak si líbili? Já přece vůbec náušnice nenosím. Známy, neznámy a ďalšie československé filmy. Ještě, že mi nosí dárky Ježíšek a ne tenhle blok. Koľko sme sa poznali? 6 týždňov, keď si otehotnela. 6,5. Na Vojo.